Bia kä mal kä Nuer Online TV. Mi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe, kä mi ji̱ ram jadid ba go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak bä kɛ ni di kɔ̱kiɛn. Ko bi ruacni dial ba lat kä thok Nuɛri bi kɛ cua liŋ kä mal. Ɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ruac mi ca lat ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ti la la̱t mal ca kɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Kɛn la̱t mal tɔ̱tɔ̱ kɛn nɛy ti kɔn lɛt kä parliament duŋ South Sudan, banɛ jɛ cu guic ɣöö ɛŋu ci rɔɔdɛ la̱r kä na̱k kɛ di kiɛ ɛŋu ci tuɔɔkä kɛ jɛn gua̱a̱th dan in ci yiëëkiɛn ci kɔ jiɛn thi̱n. Min banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ti nɛ ca nɛ bärɔw näk kä tëë, ca nɛ bärɔw näk kä tëë kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni bä kɛ kɔr kä mi ci dëëcni thurbil mi jäl la̱t malä kɛ jɛ bar kɛ mɛc rɛy wec kä Lafon County kä Eastern Equatoria. Ca lat ɣöö ɛ riɛk ɛmɛ tuɔɔkä kä wec mi cɔal i̱ Lafon gua̱a̱th dan jäl kɛ thurbil thi̱n cuakä cu dua̱ny mac dee duɔ̱ɔ̱p. Ca lat ɛ ram kɛl mi cɔal i̱ Honorable James Angelo Ayonyaŋ, ram mi la läät kä parliament rɛy kumɛ kä South Sudan kiɛ duëël ɛn la luɔ̱ɔ̱k ɛ lat kɛ thi̱n mi la ram kɛl kä Lafon County gua̱a̱th dan nakä na thi̱n, kɛ Saturday rɛy wec kä Dɔr Payam, ɛ jɛn gua̱a̱th dan tuɔɔk duɔ̱ɔ̱r thi̱n ɛnɔ. Cɛ lat nɛ ca lat an ji̱ lo̱n ɣöö nɛy tin näk naath jiɛn kɛ kä wec mi cɔal i̱ Nasharuk. Nasharuk ɛ wec kɛl mi te wi̱ni, ɛ jɛn gua̱a̱th dan wä kɛ nɛy ti kɔn la la̱t wä kɛn kɛ näk thi̱n. Kɛn nɛy tin ca näk ti la la̱t kumɛ South Sudan, ti kɛn kɛ run ti cop kɛ 35, ɛ wen kä 65 kɛ da̱pdiɛn. Ala di̱tdiɛn dan di̱t kɛ jɛ wa tha̱a̱ŋdiɛn ti kɛ run 35 kä rɛydiɛn bä te nɛy ti tekɛ 60, run 60 tekɛ thi̱n. A lo̱k kɛn nɛy ti di̱t ti la la̱t kumɛ ti di̱t. Kɛn nɛy tin ca näk ciötkiɛn ti̱ni James Lawrence, Palmine Amigo, Lumoda Lotyok, Lobere Adelino, Lino Adiza, Robuk Marco kɛnɛ ram mi cɔal kɛ Lolia James Rimo. Wuni da̱ŋ bädäk kɛ geer kɛ ram kɛl mi polis lunyni kɛn jɔk kä wec mi cɔal Imejejek Payam gua̱a̱th mi cikɛ wä thi̱n, wa mal wa jɛ lat thi̱n. Jɛn gua̱a̱th dan wä yiëëkiɛn wä kɛ lɔ̱ŋ thi̱n. Mɛn kualɛ thiec ɣöö dee kumɛ South Sudan derɛ nɛy diaal kɔn tin la̱t kɛ mi jiäk mɛ dee kɛ no̱o̱ŋ kä justice kiɛ dee kɛ no̱o̱ŋ rɛy kumɛ kä ɣöö dee kɛ yɛn kɛ duɔ̱ɔ̱p jiäk ci kɛn la̱t lɛt. Ca lat ɣöö ci kumɛ kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ci lɛr mɛ cɛ cup kä jɛ kɛ ɣöö nɛy ti kɛ nɛy tin kɔn tin kulɛ represent ni wec cɔal Lafon ɔni, kɛn nɛy tin kɔn tin kulɛ la̱t kɛ ca wä näk ɛn thɔŋ mi ɛ ji̱ wecdiɛn ɔ. Nɛ bärɔw ci yiëëkiɛn cikɛ tɛth niɛn, nɛy ti kɔ̱kiɛn kɛ ji̱ buɔ̱ɔ̱ni, jɛ lɛr dan ca lat ɣöö ca la̱t kumɛ ti la ji̱ parliament, ca nɛy ti cop kɛ bärɔw ca kɛ näk kɛ nɛy rɔ jiɛn rɛy wec kä Juba lo̱w kɛn lat ni mal rɛy wec ɛn wi̱ni. Nɛmɛ jɛn lɛr di yɛn liŋ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ bi ji̱ ram jadid go̱rɛ ji̱n bi subscribe kä go̱rɛ ji̱n bä bi nyuak nɛy kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.